Donc, notre live, très, très important. D ayen i ɣ-yessefraḥen, d ayen i ɣ-yessefraḥen. Donc, partagit, partagit, ɣiwlet, ɣiwlet, partagit, axaṭer aql-aɣ nruḥ ad neṭṭes. D ayen ara ken-yessefraḥen akk, d leqdic ameqqran i d-ihegga le MAK anabaḍ. Donc, ilaq ad teẓrem d acu i d-ihegga, ad teẓrem belli le MAK ur yeggan ara. Ad teẓrem belli le MAK iqeddec, ad teẓrem belli Leqbayel iḥemmlen tamurt-nsen, mačči am wigad nniḍen. Leqbayel iḥemmlen tamurt-nsen ara qeddcen, wigi dagi kan di la diaspora, dagi kan di Fransa. J'espère que ugad nniḍen akk ad d-ɛaneden, ama di tmurt taqbaylit, ama di Kanada, di Marikan, di Legniz, akk anda llan Leqbayel, ad xedmen akka i d-ihegga le MAK. Le MAK, ad t-id-iniɣ, u ad t-id-ɛawdeɣ, le MAK. Win ur nefriḥ ara, llan iẓra di Ǧerǧer, ad iwet aqerruy-is. Donc, ayen i d-ihegga le MAK, u ad t-id-ɛawdeɣ, le MAK, win ur nebɣi ara, le MAK. Voilà. Le MAK ihegga-d, iqdec, ixeddem, ur yeggan ara. Donc, partagit, akka ciṭuḥ, ad teslem qbel. Tanemmirt-nwen. Azul, aḥuddu aḥunnu fell-awen akk wigi ɣ-d-ittabaɛen. J'espère que vous allez bien. Donc, bac akken ad teẓrem, Steve Fabian, ssineɣ ara mliḥ l'anglais, mais ma tebɣiḍ ad teqqimeḍ a gma, stay with, amek i qqaren akkenni, with, d yid-neɣ, mbeɛd i k-d-sfehmen wigini, llan wigad yessnen l'anglais i k-d-sfehmen. Qqim yid-neɣ. Teẓram akk d acu i ɣ-yuɣen deg unebdu-nni, ay atmaten. Teẓram akk d acu i ɣ-yuɣen deg unebdu-nni. Xedmen axeṣṣar deg-neɣ, sserɣen-aɣ akk tizemrin, sserɣen-aɣ akk imudaɣ, sserwan-aɣ lḥif, ula d abaraj Taxuxt armi yeqqur. Teẓram akk belli Stalingrad presque 90% ɣef annect-agi d-ixlaq, ɣef tmes-nni, meḥsub beaucoup plus ɣef tmes, udabu amesbaṭli i ɣ-isserɣayen imudaɣ, beaucoup plus, Stalingrad, c'est pour unir, pour avoir une force, akk les Kabyles, akk Leqbayel, bac akkenni ad nemɛawanet, ad nɛiwnet ugad yettɛicin di tmurt taqbaylit, surtout la diaspora-agi, ad hedreɣ kan ass-agi ɣef annect-a. Umbeɛd kunwi i yellan di tmurt, ilaq ad tɛanedem ayagi i d-iqdec, leqdic-agi i d-yefka le MAK anabaḍ. Le MAK-agi ur yeṭṭis ara, ḥadret ad s-teqqarem yeṭṭes, xaṭer aṭas i s-yeqqaren amek alarmi acḥal aya ulac rassemblement di Stalingrad. Rassemblement di Stalingrad, xas heggit iman-nwen, ad d-yuɣal le 24, le 24 janvier, ad yili le dimanche 24 janvier, ad d-yuɣal le rassemblement di Stalingrad. Wa j'espère que tikkelt-agi, mačči rebɛa medden, xemsa medden ad d-ittruḥun. J'espère que tout le monde, tous les Kabyles, ad ilin présents. Et j'espère que tikkelt-agi ad tewtem akk ciṭuḥ ar lǧib-nwen. Ad d-nejmeɛ asurdi, parce que asurdi-agi mačči nekk, mačči Ferḥat, mačči Uzwaw, mačči Waksel, mačči Zidan, mačči Iflan ben Flan. Asurdi-agi ad iruḥ ar la caisse n tmurt taqbaylit. Ad tewtem akk ciṭuḥ ar lǧib, ay Iqbayliyen. Xaṭer tamurt taqbaylit tenṭer mliḥ mliḥ. Nekni ayen umi nezmer. Win izemren s 10 euros, s 15 euros, s 20 euros, ur yi-d-qqar ur zmireḍ ara s 10 euros, neɣ s, aql-i ur sɛiɣ ara duru, yerna zemreɣ ad fkeɣ 10 euros. Ur sɛiɣ ara rien du tout, hein. Zemreɣ ad ffɣeɣ ar dagi, ass-n baɛḍ, prête-moi 10 euros, le mois prochain ad k-t-id-rreɣ, ad t-fkeɣ. Ur yi-d-qqaret ara ur tezmirem ara. Bon, à part, bien sûr, msakit, je parle pas des étudiants, mais je parle beaucoup plus n wid yellan immigrés, xeddmen, sɛan tajernaṭ-nsen, c'est normal. Tagi d yiwet. Tis snat, le MAK anabaḍ ur yeṭṭis ara. Ur yeṭṭis ara, ara iqeddec. Ara iqeddec. Et je suis fier de parler au nom du MAK. Je suis fier. Fier de parler au nom du MAK. Ur ṭṭisen ara, ara qeddcen, ara xeddmen. Ayɣer ara xeddmen? Xaṭer, il faut toute une organisation bac ad d-tuɣaleḍ ar umkan après le confinement, tout ça, c'est normal. Les animateurs, Yugurten, il est prêt. Yenna-yak aql-i da. Je suis sûr et certain, Laure Brune, il va accepter de faire animatrice. Je suis sûr et certain, Fariza ad d-tuɣal ad texdem animatrice. Je suis sûr et certain, Mourad Tahir, Hassan Guerrouj, di Ɛenṭakit, ad d-uɣalen irkelli ar imekwan-nsen, xaṭer d widak i ɣ-d-ittcebbiḥen akk. Ma llan wid ijdiden nniḍen ad d-rnun, y a pas de problème, awi-d ukan, nekni wara d-ifken afus i tmurt taqbaylit. Mais d acu ur ken-nettxelliṣ ara, baṭel. Ur ṭṭamaɛet ara, lulu, nekni ad nettnadi ad d-nejmeɛ. Voilà. Donc, je sais que d lɛibad i bɣan ad qedcen. Aḥuddu aḥunnu fell-asen akk i warrac n le MAK-agi iqedcen, diɣen takit ɣef yiwet lḥaǧa, ad wen-tt-id-rnuɣ, tagi ixdem-itt Aẓar Rouge. Aẓar Rouge-agi, nekkini ur ten-ssineɣ ara, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, ils m'ont jamais contacté. Kan mačči d azwaw, tili ahat ur ten-id-ttadreɣ ara, xaṭer jamais contacté-iyi. Aẓar Rouge, d-iniɣ solidaire, i yesɛan le siège-nsen 18 rue Ramus, 75020 Paris, axaṭer izmer lḥal aṭas ur ten-nessin ara. Azarouj, donc association Azarouj Solidaire, 18 rue Ramus, 75020 Paris. Alors, téléphone Azarouj, ma tebɣam ad tmerkim, neɣ ma yella wi qui est prêt, tura t-id-imerki dagi. Donc c'est 07, ad walaɣ ma t-id-imerkin, c'est 07 68 30 71 87. Voilà, donc, atan ihi, ur ẓriɣ ara ma yella wa t-id-imerkin dagi, nwac as-d-ɛawdeɣ, ad kkseɣ tura ṣṣala ṛṛas-agi syagi. Voilà, atan kkseɣ. Kkseɣ wayeḍ meskin, ṣaḥa ya Ṛebbi, awid bbuzen-agi, nekni ẓram d imaṣuten. Ur ilaq ara portable am wagi, nekni ilaq d l'ordinateur i ilaqen, d aportable nekni. Voilà, donc Azarouj, hatan le siège-ines, win ur nessin ara, Azarouj, 18 rue Ramus, 75020 Paris. La téléphone-ines, 07 68 30 71 87. Donc 07 68 30 71 87. Wagi yefka-d 06, wagi 33, ẓriɣ ara acu 33 wagi tefkiḍ a yemma, wala ma ẓriɣ. Mezzi Anne, ẓriɣ ara numéro-yagi d acu-t, ah. Ahan déjà il est incomplet a yemma. Donc nniɣ-d 07 68 30 71 87. Donc wagi Mezzi Anne, wagi ur ssineɣ ara numéro-yagi, ur ẓriɣ ara ma d numéro-ik keččini, ma bɣa ad tedragiḍ neɣ acu, awi-d ukan, ma tella tin ay d-isiwlen, y a pas de souci. Awi-d ukan atan numéro n Mezzi-agi, Anne ma yebɣa ad idragi, voilà, atan yefka-t-id wagi, 07 68 30 71 87. Wagi numéro Azarouj, win yesɛan lḥaǧa ad t-iṣeddeq neɣ ad t-yefk i Azarouj, ad sen-yessiwel qbel, nutni ad sen-d-inin la procédure. Numéro-agi nniḍen, wellah ma ssneɣ-ten, nekk fkan-iyi-d kan numéro-agi, u wigi nniḍen akk i d-yettadrem akkagi, am i Muḥ, wellah ma ssneɣ-ten a gma. Nekkini ssneɣ 07 68 30 71 87. Tura ma yella di Azarouj wigi, ur ẓriɣ ara. Wellah ma ẓriɣ. Voilà. Donc, ad wen-d-iniɣ une bonne nouvelle pour 2971. Anda ara teččem iyuzaḍ? 2971, teẓram akk di yennayer, teẓram akk di yennayer imaziɣen akken llan, di Tefriqt Ugawa, i Tefriqt Ugafa, pardon. Teẓram akk 2971 Iqbayliyen neɣ Igawawen, akken i sen-iqqar Ugawa. Ttmenniɣ-as lehna d talwit, teɣzi leɛmer, akken iqqar Ugawa. Donc Igawawen, 2971, ad yili, ahat ula d kenwi ad tqedcem akk akkagi, ma yella wa txedmem akka, xedmen akka dagi di Fransa, d ayen yessefraḥ. D ayen yessefraḥen, d ayen ara yelhun, puisque d tameɣra. Donc, nekk tura wen-d-iniɣ direct, aseggas ameggaz, 2971. Ma yella wi izemren ad ɣ-d-ixdem akk des photos s 2971, akka ɣ-t-id-xedmen akk i bonne année, on y va, ad s-fkeɣ la photo-inu, xdem-iyi-d akken i k-yeɛǧeb a gma. Xdem-iyi-d ayaziḍ, xdem-iyi-d bonne année, xdem-iyi-d, amek i s-qqaren, yennayer, xdem-iyi-d yennayer ameggaz, xdem-iyi-d ayen i k-iɛeǧben. C'est un plaisir, ilaq Facebook-agi, tikkelt-agi ad yeṭṭerḍeq. S 2971, Facebook-agi, ay atmaten, ilaq ad yeṭṭerḍeq s yennayer-agi. Tagi d yiwet. Donc, le mardi 12 janvier 2021, i d yennayer. Ass n ttlata, 12, amek i s-qqaren janvier s teqbaylit, nekkni, d amesmar-nni n taɛrabt i ikecmen daxel iqerray-nneɣ. Donc, 12 janvier 2021, de 15 heures à 19 heures 30, illa seksu. Ur neqqar ara s uyaziḍ, neɣ s weksum, neɣ s lmergaz. Ur ẓriɣ ara. Illa seksu. Alors, point de distribution amezwaru, restaurant, qqaren-as Le Relais. Kiki waqil, Le Relais, Le Relais. Restaurant Le Relais des Pyrénées, 256 rue des Pyrénées, ila seksu, ma tebɣam ad truḥem ad teččem. Ah, bien sûr, wwet ar lǧib-ik diɣen, akka ciṭuḥ, ad tili la caisse akka zdat tewwurt, wwet akka ciṭuḥ ar lǧib-ik. Mačči ad teččeḍ kan ad d-trewleḍ. Wwet akka ciṭuḥ ar lǧib-ik, i lbaraka n tmurt, d ayen yelhan. Ulac deg-s, ma txedmeḍ, ma tṣeddqeḍ akka, amek Iṛumyen ttṣeddiqen. Txedmeḍ la boîte-nni, anda tufiḍ une boîte, xeddmen la quête, ttṣeddiqen. Nekkni s Leqbayel ur ttṣeddiqem ara. Ayɣer? Ad tafeḍ tabwaṭ, tebɣiḍ ad tefkeḍ akka 100 euros, 200 euros, 10 000 euros, y a pas de souci. Ẓriɣ ur tezmirem ara 10 000 euros. Llant tɣirdmawin i lǧiba-nwen a Leqbayel. Ẓriɣ. Tezmer, Aqbayli ad k-d-ifken 10 000 euros. Ad t-yefk i lǧameɛ, ad yebnu lǧameɛ. Ad k-d-yefk i keččini 10 000 euros, wala ma tettkerrubiḍ. Aqbayli, Aqbayli ad k-d-ifken 10 000 euros keččini. Brrr. 10000. Ur k-t-id-yettak ara. 2 imelyan ad ten-yefk i lǧameɛ. Ih, ur yeẓri ara belli 10000-nni d kečč ad tesselkeḍ. Ma yerɣa uxxam-is ad tazzleḍ, ad tessexsiḍ times, lǧameɛ-nni ad yeqqim kan ccix din, bla Rebbi ma iqerben. Ha? Ur yeẓri ara akkagi. Donc, 2 millions ifk-itent i Ḥmed Aberkan, d winna ma tɛeggeḍ ahriḥu. Ɛnan-k-id imakuren, mačči d ccix lǧameɛ ad n-yazzlen. Ḥmed Aberkan, ṣḥab taddart ad n-yazzlen. Win akken umi tefkiḍ 2 millions. Mačči d lǧameɛ ad n-yazzlen, lǧameɛ ad k-d-yawi imakuren s axxam-ik. Ih, ma tebɣiḍ ad takiḍ ay Aqbayli. Alors, ad nkemmel kan le mardi 12 janvier 2021. Donc, tlata alamma 7:30 tmeddit, donc de 15 heures à 19 heures. Alors, à métro Gambetta, restaurant Le Relais des Pyrénées, 256 rue des Pyrénées. Ad truḥem ad teččem seksu, meɛna wwet ar lǧib-ik. On a besoin d'argent. Ḥwaǧ aṣurdi i tmurt taqbaylit. Mačči nekkini, mačči restaurant-nni. Restaurant-nni atan bénévole meskin. Alors, yella restaurant nniḍen, qqaren-as Crit Café. Crit Coffee, s l'anglais wagi. Le Crit Coffee. Le Crit Coffee, Crit-agi ula ma ẓriɣ, Coffee ẓriɣ lqahwa, The ẓriɣ le, Crit-agi ula ma ẓriɣ d acu. Donc, restaurant de Crit Coffee, 20 rue Saint-Ursule, 75018, métro Jules Joffrin. Métro Jules Joffrin. Voilà. Ad truḥem di ɣer restaurant-agi, ad s-id-ɛiwdeɣ. Restaurant, ketbet a ddin Muḥemmed, ketbet, maca seksu, aseksu ur tektbeḍ ara. Ikteb a ddin Ṛebbi. Ikteb, aseksu, testɛem akk seksu, a Leqbayel Iṛumyen. Ha? Testɛem akk seksu. Tafeḍ din aseksu d tɣeddiwt, ahat, seksu s taga. Imagine-toi, tafeḍ seksu taga, lḥemmeẓ, aqejjir upuli, akini, i lqahra ad d-iruḥ upuli, neɣ deg Iflisen. Ah, ya ddin Ṛebbi. Ah, akini wagi d iyuzaḍ n Iɛeẓẓugen. Ah, ba, ba, ba. Neɣ akini d tayaziḍt-nni d-yusan deg winna, deg umadaɣ n Iɛekkuren. Aw, din i d-tturebba. Voilà. Alors, le mardi 12 janvier 2021, de 15 heures à 19 heures 30, donc, nniɣ-d, métro Gambetta, wagi ur yeshel-awen wagi, ẓriɣ ad truḥem akk ar din. Ferqet ciṭuḥ ar wagi nniɣ meskin. 75020, métro Gambetta, restaurant Le Relais des Pyrénées, ki s-qqaren, 256 rue des Pyrénées. Yeshel maḍi, métro, mi terseḍ, anda twalaḍ, anda tesraḥeḍ seksu, kečč d aqbayli, sûr d aqbayli. Ma ur tesraḥeḍ ara seksu, c'est pas la peine ad tkecmeḍ. Tesɛiḍ akk idammen n uqbayli. Kini seksu, aɣrum uquran, lmeqruṭ, lemsemmen, tiɣrifin, lesfenǧ, tikermusin, sraḥeɣ-ten mbaɛid, à 3 kilomètres, ad k-d-iniɣ wihin d aqbayli. Ma d ddexxan ad d-itteffɣen akka i tkuzint-is, ad cummeɣ akini, bla Rebbi, ar tameṭṭut-in ar d taqbaylit. Ay, dadda-k Ḥmed Aberkan, d idammen i d-ineṭqen. Xam iqewqawen. Alors, donc, nniɣ-d restaurant de Great Coffee, 20 rue Saint-Ursule, 75018, métro Jules Joffrin. Ad teččem seksu. Aha, imagine-toi, ad tkecmeḍ, ad k-inin, merḥba yes-k, ɛeslama, ad k-inin, yella seksu s ibawen, zzit uzemmur. La, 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 yiwen iruḥ ṣṣbeḥ. Ad s-tiniḍ efk-iyi-d lǧefna. Lǧefna, ẓer acu neqqar lǧefna. Ad s-tiniḍ efk-iyi-d lǧefna, ulac uɣilif. Lǧefna! Ad teččeḍ aseggas. Aseggas. Neɣ ad d-iruḥ ad k-yini, bon, yella seksu, llubyan bu leɛyun, ccekr iɛeqqayen n lḥemmeẓ, amerṣu n weksum akka yesɛa ciṭuḥ n tassemt kan akka, ciṭuḥ n tassemt. La, la, la. Argaz iruḥ, tameṭṭut truḥ, tafamilt ur d-tekcim ara s axxam. Din ara nessen. Ayad, amek? Seksu bu leɛyun. Yesɛa lḥemmeẓ, yesɛa, ih, yesɛa taɣeddiwt, yesɛa taɣeddiwt, ih. Yella diɣ seksu s taga, s taga. Awi-d, awi-d, awi-d aḍebsi n seksu n taga, awi-d aḍebsi n seksu n tɣeddiwt, awi-d aḍebsi n seksu bu leɛyun, llubyan bu leɛyun, rnu-yas-d lḥemmeẓ, awi-d, awi-d ad ččeɣ. Ay, seksu, ay, ddin Ṛebbi, c'est kabyle. Nneɣ, d idammen-nneɣ. Ad tesriḥeḍ, ḥader seksu lmergaz akk, attention, deg seksu lmergaz ffeɣ-d. Ini-as, ma tefkiḍ ciṭuḥ iṣurdiyen i tebwaṭ, kkes-iten-id, ffeɣ-d. Seksu lmergaz, c'est pas nous. Mačči nneɣ. Mačči nneɣ. Ih. Alors, asefreḥ akk i yi-yesferḥen nekkini, seg Stalingrad-nni tuɣal-d. Tuɣal-d acuɣer? Ilaq ad teẓrem belli tamurt taqbaylit, aṭas n warrac-nneɣ i yenṭerren, ara ten-ttawin ar leḥbas, ara ten-sɛeddayen di ccṛeɛ am yiwtal. Ur ten-ḥsiben ara même pas d lɛibad. Ara xeddmen fell-asen lbaṭel. Stalingrad, justement, d annect-agi Stalingrad. Acḥal i wwin ar lḥebs, ur sɛin ara lderwa ad ten-awin ar lḥebs. Acḥal i wwin curɛen-ten di Tizi, kksen-ten di Tizi Uzzu, wwin-ten curɛen-ten i tmurt taberranit, di Lezzayer, ar lǧiran, ur sɛin aucun droit ad xedmen tagi. Nekkni mačči d akraren. Ay d-tawiḍ i Tamenrast ay tzenzeḍ i Tizi Uzzu, neɣ ay d-tawiḍ i Tizi Uzzu ay tzenzeḍ i Lezzayer. Nekkni d lɛibad. Nekkni nesɛa idammen, nesɛa iles, nesɛa nnif, nesɛa lḥerma. Tagi xedmen akka i Lwennas Ḥemzi. Lwennas Ḥemzi mačči d ikerri. Aṣḥab lɛaṣima, les Algériens. Lwennas Ḥemzi mačči d ikerri neɣ d azger. Terram-t ar ukamyun ad tzenzem i Lezzayer. Ad terrem ar ubaṭwar di Lezzayer. Lwennas Ḥemzi d argaz, mačči ala Lwennas Ḥemzi i yellan, aṭas i yellan. Neɣ tewwḍem ad tekkatem tilawin-nneɣ. Mira Moknac, taṭakim-tt, tesblisim-tt. Wagi akk ay atmaten, Stalingrad, d wagi Stalingrad. I wannect-agi neḥwaǧ Stalingrad. Ad nerfed iqerray-nneɣ ɣer igenni ula d nekkni. D Leqbayel. Mačči d Iɛerbuben nekkni. Nekkni d tamurt-nneɣ. Tamurt taqbaylit d tamurt-nneɣ. Tameslayt taqbaylit d tameslayt-nneɣ. Win yefkan afus, taqbaylit tesɛa ddeɛwessu. Tesɛa ddeɛwessu tameqqraḥant. Ad nkemmel s lferḥ i nefreḥ, akken i wen-d-nniɣ, le 12 janvier 2021, de 15h à 19h30, ad truḥem métro Gambetta, restaurant Le Relais des Pyrénées, 256 rue des Pyrénées, ad tewtem seksu. Meɛna, wwet ar lǧib-ik, ur ttawi ara la carte bancaire, ur teḥwaǧeɣ ara. Awi les chèques, ma tebɣiḍ. Awi les chèques, maɛlic. Yerna les chèques ur nqebbel ara plus de 200 euros, hein. 300 euros d asawen. Wecṭaḥ iṣurdiyen, err-iten ar tebwaṭ-nni, tmurt taqbaylit. Tawiḍ lbaraka. Ad k-d-idɛu s lxir. Ya Rebbi ad trebḥeḍ. Ad k-d-idɛu s lxir. Ad truḥem diɣen ar restaurant The Great Coffee, 20 rue Saint-Ussur, 75 018, donc 18e, yiwen i 20e, yiwen i 18e, métro Jules Joffrin. Wagi, aḥuddu aḥunnu fell-as, i uẓar rouge, am tlawin am yergazen iqeddcen deg-s. J'aimerais bien, akken i sen-d-nniɣ yumayen-a, ad telḥu akk di Fransa, mačči di Paris kan ad tezzi. Truḥ akk ciṭuḥ, un peu partout. Akk wigi iqeddcen, wigi yellan i Lwari, wigad yellan i Marseille, wigad yellan i Toulouse, parmi eux Belḥemmuc Malek, aḥuddu aḥunnu fell-as, wigad yellan akk anda nniḍen, di Lille, di Nord, ad sbegnen ciṭuḥ iman-nsen, ad qeɛden iman-nsen ar tmurt taqbaylit, xaṭer ḥaca tinna kan i nesɛa. D ulaqrar ad yali wass, ay atmaten, d ulaqrar ad yali wass, xas iqqel-aɣ di ṭṭlam, d ulaqrar ad yali wass. Xas d ccetwa, xas d ageffur, qqaren-ak après chaque pluie, il y a toujours le beau temps. Donc, yennayer 2971, l'association Aẓar Rouge, i yellan 18 rue Ramus, 75 020 Paris, thegga-yawen-id lḥaǧa lɛali. Mennaɣ deg Rebbi, diɣen takit anda akka yella Ɛumer Ṭabet, ad tt-ixdem annect-a. Mennaɣ deg Rebbi anda akka yella Ḥeddad. Ḥeddad diɣen takit, Samir, ad ixdem diɣ akka, di la Turquie. Mennaɣ deg Rebbi wigad yellan i Marikan, ad qedcen diɣ ad xedmen ccɣel-agi. Bien sûr, s le drapeau berbère, s le drapeau teqbaylit. Pourquoi pas? Pourquoi pas? Parce que teɛna-yaɣ akk, kuni s Leqbayel, kuni s Imaziɣen, yennayer-agi, d ayen aɣ-isduklen diɣ, pourquoi pas? D ayen aɣ-isduklen. D acu, teẓram akk, tamaziɣt mebla taqbaylit, ulac tamaziɣt. Imaziɣen mebla Leqbayel, ulac Imaziɣen. Wagi xas awit-t sɣur-i nekkini. D nekkni i yeṭṭfen Imaziɣen akka tura. D nekkni d apilier, d nekkni d ajgu alemmas n Tmazɣa. Daymi bɣan akk ad ɣ-sseɣlin, daymi ɣ-ttawin leǧwameɛ, daymi ɣ-ttawin lwahhabizm, daymi ɣ-ttawin ṣṣalafizm, daymi ɣ-ttawin iqenduren, ičumar, iḥijabiyen. Aba nekkni d ajgu alemmas, ad neqqim d ajgu alemmas n tmaziɣt, Tmazɣa. D nekkni i d ajgu alemmas. Ur ɣ-tettruẓum ara. Lukan ad ɣ-terẓem, ad d-iɣli uxxam fell-awen. Parce que aql-aken-id ar ɣur-neɣ tura. Ad d-iɣli fell-awen, d kunwi ara iɣum. Alors, ayen yessefraḥen nniḍen, dimanche le 24/1/2021, reprise des rassemblements à Stalingrad. D ayen yessefraḥen mliḥ mliḥ. Annect-agi nniɣ-awen-id acuɣer, daɣen takit, afus deg ufus, taɛkumt ad tifsus. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ar le 12 janvier, ruḥet ad teččem seksu. Le 24 janvier 2021, dimanche, timlilit i Stalingrad. Ay atmaten, ay Iqbayliyen, nḥemmel-iken aṭas. Ḥaca kunwi i nesɛa. Ulac win nniḍen. Kerhen-aɣ akk. Akk leǧnas kerhen-aɣ. Ḥaca kunwi i nesɛa. Ilaq ad nemyeḥmal wway gar-aneɣ, ad nemyeɛqal d atmaten. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen.